No asuk si wansa rong no jolio hungkai wansa rong no rong mani bota pai de wansa rong gari bota ka de wansa rong ko bota sare kun kap ta khaji मैं क्या करूं फिर जॉब छोड़ दूं no feli se pala ta thangni dei ke bai ok sita sari borok bai borok bufuro tamong di thang ke bo kunu saimenya Hello dalok bahai tong bai kha khayu kaham tong payu na lam sogo haino hai tinini te kaisa katal video dalok nong jutan chaimano Durga Puja 29 tarik simi start rong nai 28 tarik simi first day rong nai haipanu 29 tarik simi ken naijak nai apun chundrak putarok nai man nai aino dalok nok joto kamangko borung wa tong thlaijak tong to khajang laijak Durga Puja thangnani Durga Puja nainani Celarok hengke bo bini ji girlfriend bai bere nyani kogri laijak buri rok ke to ilaijang ni laijak dolok ubut norok kaham ken chaiman Durga Puja wo hengke chini Tiprajwk rok kabangkuk rap khaijang nai buthar jang nai ubut norok kaham ken chaiman bai ubun sida sada example tamari nai dolok nok nogi makha thangnai mohalai osi chini Tiprajwk khorokja busuk makha Wansa bai guri tongmo nogi makha nale dolok khorosi Wansa sala masa chok chini Tiprajwk buri masa chok Jung juton nuka juton chaima kate a jaga thangai jechin Tiprasa rok Tiprasa rok ta thangai nyai a Tipra buring sep ke basiri rohmanchi o buri tam saja ke dolok no sajiban nak tang ai ke viral khairi wahai khairi আমার কোন না ওই নি para boro ba ha para boro কাম সাই তোলা সাই নয় বরং না নাই de bawan sar bot payo acha আর তুমি আমার লগে কথা কও না ভাই মায়ের কোন জায়গায় পায় আনছে কইছ না ভাই তার কোন জায়গায় লয় আছে কোনো সমস্যা আছে বলতে এনে ভিতরে কোনো প্রবলেম আছে আছে তুই কিটা এখানে তার কোন জায়গায় লয় আনছে নি মায়ের জানতি গানটি বলতে আমারটা বলতে মনে করতে জানা আছে তো আরে ভাই তুমি ওইসব বাংলা আমরা ট্রাইবাল বুঝন ভাই আমরা কোন লাগে তুমি আমার চিনছো না আমি কিন্তু বলতেছিলাম তোমার আমি চিনি ভালো ঠিক আছে কিন্তু নাম্বার না যে ini para ba khasya mongol beri dan ngerti ini tong oh bin para khasya mongol beri pubo faltu pura problem musuh masa khasya mongol cerai po kita বলতে মনে করো ছাগল নি কিটা তুমি কিটা মনে করো উল্টা পাল্টা তুমি দেখছো কিচ্ছু বলতে আমি দিকে বাঙালি বলতে তোমার লগে চলতে তো এই মানে তারা মানে dolok omen pore botam sa nok saijiman je chini tin Tiprasa rok Wansa sara jung kuno kajo chugya kuno samgos chugya omai ke sau tai botam sa dolok nok saijiman no asuk Wansa no naisle hinke na Wansa rok thani mungsap ta pa mungsap ta sa ni hinchau No asuk si wansa rong no jolio hungkai wansa rong no rong mani bota pai de wansa rong gari bota ka de wansa rong ko bota sare kun kap ta khaji wansa rong mane wansa rong mani bota sare bong oroni mane ration ni mahir mota na hade kun phano mane ta pai di no asuk si wansa no jolio hungkai ang wansa ni gari kamara antam dustong anoro norok motom suda ka nok na kabak da khanyok na kuno mane hamya khaija khanyok tam ni norok ana haike video nang nuya kha shiramai post khaye haike viral khai mari tam ni ang tina haike asuk dunamung tong nang o mohole pro je video khalai no Wansa bai tong manjago gari kai manjago ni mane a video khai a video nin dabo nin bung tamo an mong sulangi debarma parakhe para yang tele amara khajia mongol degree college gana ang kaisi kok sanam musung do on nai tong nai rong no nor kha ki Wansa rok bai dol da tong tong hana nor kha ki Wansa rok kok se tong hana nor khai Wansa rok ni mane mani rok da te tong hana norok mukht phal man hoite Wansa rok no phalo mukhri pai man hoite Wansa rok thanin payo bo samo bo Wansa rok ni ar thangoi no thik khayo
bohok sambo wansa rong ar thangai no thik khayo lumui thanga bo wansa rong ar thangai no naije gyo ngai operation khaima bo wansa rong ar thangai no khayo nga te bebak joto je nong manai je nong nogori je ri chum tongman joto manai joto kisu tongman bebak wansa rong ar ni no maning na le nga je to tara o chen kusung ka kan tongman o wansa rong yak nangjak ni nong nala nga nor ki wansa rong ni tui rong nge tong khana o chara tirpura o bo borong no wansa rong kok the no khana nor ki wansa rong kok ro the tong khana nor asu si wansa rong no jolio na shilo gang kai nor tinin chime wansa rong ke kok sana nanglia nor o stop da khaima no bo saga de chúng tôi hoàn thành này blay nung le hoàn sa bai sia so guri tong Tiprajwk ongi si hoàn sa bai tai tam sa sen nang sanan thake chung nu la siu mano kha pura pa bu line sok pai ka bu level sok pai ka pura thik tong hoàn sa rung chung ri chung mo ka chung Tiprajwk hoàn sa manan om dai kun kok tong ka chung bu hoàn sa rung ri chung mi tong ka chung ka wani matang ka chung tang wani mana chung khata hamje ongi thang ka ba अरे कहना क्या चाहते हो dolok je bini saman mote ke wansa ri chuman bogi bo wansa ma hamza ka omai ke kok sauta bo dolok nok tai sanang yau buri khorok sangkha gold digger je honok hinai hinimano wansa ni gari tango omai wansa kala na jita hinge dolok na u buri tam sanam tuk dolok comment kai sadi pai dolok tabung ke jung thaima la nai chin Tiprajwk rok bahai ke bathar jagai man tai jela rak bahai ke bathar jagai man na tabu khang kaham ke sai khnari nai Tiprajwk rok je bathar jangnai je method number 1 kha Tiprajwk rok tamang nai rok Durga Puja rok thangnai ke Tiprajwk tamang nai ekdom ri bara short kani thangnai tai sabai thanai wani marong nok nugi man nai je bin buma song mai ke 4-5 jon thangnai bin nok kana bor chin Tiprajwk rok tamang nai bara tongnai rok saking thanai bin chelabai malai thangnai a thani on lama saking manjak khang ban rep khainai lama deran khiklai bathai klang thangdanai ta tai tam khaimano nin justice sanai 1-2 din par sesong nai te kunongya umai ke bathar jagai busuk kabang ma borok bathar jagai tong buskang kunu justice manya je hor kutu goram fer jagai bathar jangnai tam justice mannai jela rakomai ke thuiman dolok je bike speed khama tholai pickup phunga nangnai bli bahadir phunga nangnai bli pai hingke wansa rong lama kasi boi bathar nai nok kaham ken saiman tabu I Durga Puja emnesi chandarung tuinai asu wansa rong makin jin Tiprasa rong nasil jagai tong nor kaham ken saiman je chin buagra sai rekha Tipran malik ang no hinoi hingke upur nai hoiteno wansa rok chin Tiprasa rong naislewi tongota tai asime dolo uman bagoi matarbari ni je new mondir je matarbari no katalke snamjang man a jaga o buagra invite gana rijak liata tangu invite rijak yak obnak saiman naisle jangman bagoi hike ta wansa rong target tong unak saiman I Durga Puja thangnayo Tiprajwk rok rep khai bathar jangnai tai chela rok ken boi bathar jangnai chela rok to tai niji bike action ongi to thuinai emne sinrok kaham ken saiman je Tipra je আমরা বাঙালি রক হইতে সালাই তমন Tipran malik ছাবো Tiprasa gu saitong Tipran malik chung num buagara omai obut thik no haibanu bangladesh mansar phaine borok saitong kha Tipran malik borok Wansa chipu haipu hingke borok ni target tongnai ta tabu I Durga Puja no je Tiprasa na patharnani tannani omai bang target tongbu gota kabangku hingke tai Tiprajwk buri rok to tongnai bin chela Wansa rok to tongnai Wansa bai hello ohai mohai chai thangnai hingke to rep khai bathar japon kunu khai maglak tunga Wansa no hingke dolok nok wansok dita nok puja kaisa nai mani nok Durga Puja kaisa nai tongman hingke dolok nok I bisi kaisa Durga Puja nai khatam ongnai na nas nai ni rasu jitkar jag nas nai ni je khefanu jani live nang riksa khiklai phanu nai tas nai ni no wansok ni tong dolok ang kha kai nok tal kaham ke buji khnang nong no tam sana nai je I Durga Puja kaisa ni bagosi chin Tiprasa rong ni kabangma live kamawi manu chin Tiprasa rok kabangma komori manu so inke dolo o video no joto borok no share khai chin joto Tiprasa rong no share khai dibrok joton saimana nago je Durga Puja o ohai ke berai nai ohai ongnai ni sai tongnai rong ni omai borok no kisa o video no share khai di tango hinke borok kisa be where ongan borok kisa be careful tong to kisa sabdan ang to je Durga Puja tam ongiman borok saimaglak borok horni 11 12 omai hosi ongkhna ni Wansa kui tongna